Señores, estoy malo de la garganta y no puedo hablar, así que este vídeo lo controlará mi chat de Twitch. Ya sabéis que si queréis formar parte de mi comunidad de Twitch tenéis el enlace en la descripción del canal y de mis otros canales, sígueme, que es gratis. Hoy se viene baneo. Jarvis, límpiame el culo. Por donde fallar, muchas gracias de fallar. Santuaje. El portal se abrirá en 3, 2, 1. 4. Ay, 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 Excelente. Por favor, entre en la cámara estanca después de cada prueba. Sara, por favor, déjame ver a los hijos, también son míos. Salsisa. No pretendemos investigar Vendemos los efectos de la cuchillos, exposición cucharas, prolongada lavavajillas y por bebés de plástico. No forma parte de la prueba en sí, sino que es un efecto secundario de la red de emancipación De una puta y un material de morete Aperture nació Science. Zapatos 27. Otro efecto Enhorabuena. Let's go, Uy, así no era. Portales de Aperture Science. Le permitirá crear sus propios portales. Las puertas intradimensionales Tengo una prima de 20 que le gustan los de 6. para garantizar el buen funcionamiento. Bro, a mí también, de los os voy a contar un protocolos, chiste. debe destruir Top, los top. artefactos cruciales. Que te pensabas que había acabado el chiste, hasta que no me contestes me voy a esperar aquí. Veo que no me contestas. Me cago en Konami. ¿Hasta dónde se lava la calva un calvo? Hasta el coño de tu puta madre. Es usted Te muy voy a cantar una eficiente. canción, dice así: soy gigante y soy el mejor, el primer premio es mi remedio y soy el mejor. Soy gigante y soy el mejor, la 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 a. Discord, Como barra parte del diagonal protocolo Discord. de prueba, la anterior Mi tienda, afirmación de que no la supervisaríamos en esta cámara https://rubiuscore.com. era totalmente falsa. Streams, barra diagonal Rubius. Buen trabajo. Como parte del protocolo de prueba, se suspenderá el uso de la verdad en 3, 2... Mi novia ser como. Exige alarmas Espero de no llegar emergencia en todo tarde, equipo tienes que móvil. coger la Sin pistola embargo, para tirar la portales. exposición a luces parpadeantes solía provocar alteraciones en el proyectil Tocino. y alta energía y se desactivaron para su seguridad. Tocino. Tocino. Bien. Usa la plataforma Tocino. inestable de Aperture Science para llegar a la Tocino. cámara Que te estancada. pensabas, Pisa, que se había bugueado. Solo pondremos un punto negativo en su hoja de evaluación oficial. Luego Ya. la mataremos. Suerte. En un circo, el gran atractivo es el pan que habla, y cuando el maestro le echa agua y lo toca, dice que el pan está ablandando, blando, haciendo un juego de palabras con la pronunciación. ¿Qué le dice un pan a otro pan? Te presento a una amiga. Editor, El centro pone esto a pide por 2 de disculpas por el velocidad. estado de esta cámara de prueba. El centro pide disculpas por el estado de esta cámara. No salió sangre, incluso en entonces extremo. Las instituciones en esta cámara. Muy bien, ¿lo hiciste? Espectacular. Aparentemente ha entendido cómo afectan los portales al ímpetu. O mejor Papel dicho, higiénico, yo soy cómo tu no hijo afectan. perdido estadounidense que tuviste con esa rubia. Me llamo Javier y es mi cumpleaños, cumplo 8, la edad perfecta. El ímpetu, producto de la masa
por la velocidad de un cuerpo se conserva entre portadas. Para los legos, Ya hemos si visto entran mucho. rápido, Editor, se sales acaba rápido. aquí el vídeo. Yeah. Suscríbete y dale a like y a la campanita. Si te ha molado y si no, pues también, puta. Suscríbete, Sánchez. Con la canción entera, nunca la he oído. Que no podrá levantar mi Jesús Calleja. Fúmate un piti, fúmate un porro, o me fumo un canuto con un gorro. No te olvides de suscribirte a Papel Higiénico Guapetón. Roar. Roar. Roar, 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 marronaco, que no podrá levantar ni Jesús Calleja. Fúmate un piti, fúmate un porro, o me fumo un canuto con un gorro. No te olvides de suscribirte a Papel Higiénico Guapetón. Roar, roar. Roar. Roar.